Amar hojpeye song somajjegunor post ani ami jadi madi pebar ole hi guri de, tarare ninei ni ami toyoi de favorite list-ot. Te se favorite list-ot easy gurinei hingiri ama song somajjegunore to jai, ar se song somajjegunor post ani favorite list-ottun hingiri jadi madi sa jai, siyen sigibar ole ba siyen janibar ole ei video bo tumi ekkore thum song so. Te tumi se jinissan jadi madi guribar ole hi guriba, pottom toma profile sobibot sibiba, Facebook-ko hulinei huli de. Te se jeredi ye profile sobibo degor, se uju uju toma nangan age, se toledi je tomar follower songkhagun agonde, te sot sibiba. Te sot sibenar jeredi ei ye tomar follower list-an ei jiyegoi. Ei ye tomar ei list-anottun tumi jare toma favorite list-ot todagoi sode oi, tumi tara profile sobibo uju sibiba. Te se jeredi ei ye iyot following degatte noi, sot judi tomar follow gocche no thaide oi, follow gurinei degebo, te tumi tare follow guriba, follow goranar jeredi ei je following agede aro sot ekbar sibiba. Te ei se jeredi iyot ei ye toledi so tinen jinis ecche, bottoman olode hi tumi unfollow guriba nahi tare, moddegan olode default, mane jigini age singi thedo nahi. Te ei denedi iyen, iyen olode main jinissan, ei ye favorite. Te tumi favorite list-ot thoda jode oi de oi tarare, te sale tumi ei favorite-ot sippo. Ei so, ikko ei je ei somajjebo mor favorite list-ot gelogoi, thik sedokke guri tumiyo toma song somajjegunore favorite list-ot thoi paribagoi. Te ikko gelogoi favorite list-ot, to tumi tarare thola, te ikkunu idu do togele tarare tumi no peba de, ei news feed-ot to tumi tarare togene no peba. Te tara post-ani tumi jadi pebar ole hi guriba, tomar ei je Facebook-ko home page-an agede, se three dot-an agede denedi, mane toma profile sobibo hure, te tumi ei sot sibiba. Te se jeredi ei je degotte iyot feed, feed sot aro sibiba. Te ikkunu degor iye bego ugure all age, favorite age, te tumi ei se favorite-o uju sibiba. Te sibenar jere tomar judi edokke gurinei no ejede oi, ei ye mor favorite list-ot honna honna agon bekkun ecchon. Te tomar judi edokke guri no ejede oi, tumi hi guriba? Ei je manage favorite agede toledi ikko setting-o icon-o loge, se uju sibiba. Favorite-ot sibinei sibi judi edokke guri ejede oi ba post-ani no degai de oi, te sokke tumi hi guriba? Ui je hoyonge se manage favorite-ottun enei, te ye iyot view post from favorites agede se uju sibiba. Ei sibile te ei ye umule pule dekkode noi, thik sedokke guri tomar friend list-ot toye song somajjeguno post-ani ei jebogoi. To sedokke gurinei tumi hakkene sei pariba toma hojpeye song somajjegunor oi je post-ani, tumi taralloi hoda hoi pariba de. Ei ye olode echere video bo.